Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte S4 oynayacağız. Oynayacağız değil de oyunun giriş kısmını size anlatmayı düşünüyorum. Bundan önce attığım videolarda zaten yapmıştım size. Ben Türk iş şeylerine girmeyi daha çok istekliyim. Sonuçta kendi ülkemizde oynadığımız zaman daha rahat oynayabiliyoruz. Yani bana göre öyle. S4 ayrıca bir anime oyundur. Şimdi karakter oluşturacağız. Burada kadın seçimli ise kadın, erkekse erkek, ben erkeği seçeceğim. Burada şeyleri yapıyoruz. Ben bunu yapacağım. Rumuz'u kafadan sallıyorum. Kullanımın karata içeriyormuş. Oldu. Burada giriyor. Bağlanıyor. Backup kullanım diyor. Evet arkadaşlar, oyun canlısı 25.05 denedim. Yine kullanılıyormuş. Peki şunu da arkadaşlar, ben bu isim faslını geçtim. Siz kendinize göre isim koyarsınız. Kolay bir şey zaten de. Çok fazla değil de yani orta seviye bir oyun olduğu için oynayan kişi çok. Oyun bulamıyor herhalde. Sonuçta gigabaytı düşük bir oyun. Yani her bilgisayar kaldırabilir diye düşünüyorum. Bilgisayar hakkında o kadar çok bilgim yok. Yani kendi bilgisayarım kaldırıyor rahatlıkla. Onu demeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, karakterimizi oluşturduk. Sanırım şimdi eğitime geçiyoruz. Eğitim yapacak. Eğitim işte, tahminim doğruydu. Bu da Legend olmaya benzer bir şey. Eğitimde işte bunları asılırsan yapacağız diyor. Ben de size tarif edeceğim için şu yürüyüşü 2 defa W'ye basınca oluyor zaten. Silahta bu silahın o kadar özelliği yok. Sadece sol tıklayınca canını götürüyor. Bir de R harfiyle şarjör değiştiriyoruz. Bir de bize oraya gittiğim şeyler, ben orada gitmek istemiyorum. Kısa yoldan gideceğim. Gördüğünüz gibi takım oyunu Touchdown oynayacağız. Touchdown Amerikan futbolu gibi bir topu alıp bir yerine götüreceğiz. Tabi topu taşıyan ölmeyecek. Topu taşıyan ölürse top spawn'ı tekrar buraya geliyor. Düşman alıp bize onun kendi şeyimize götürüp bir puan kaybediyor. Burada gördüğünüz gibi bizden A bir de pasif barı istiyor. Bunu ona tıklayınca şöyle oluyor. Tabi D'ye basınca da oluyor. Her türlü oluyor yani. O yüzden sıkıntı etmenize gerek yok. Şimdi burada özel yetenekler var. Sol alt köşede gördüğünüz gibi kalkan işareti. Onda şey yapmamızı istiyor. Topu taşıyanı korumamız. Şimdi o patlayıcılarla biz korurken oynayacak. Mesela takım oyunu gibi bir şey oluyor işte. Şimdi o ölecek. Biz de o adamı yenmeye çalışacağız. 2 harfiyle yakın silah. Ne oluyor lan? Laga girdi var. Geliyorum. Topu almamızı istiyor. Topu aldık. Buradan şuraya zıplayıp space'e zıplıyoruz. Bir daha yani W space'ye basınca şöyle oluyor. Ama space'yi 2 defa basıp tozdan yapıyoruz. Burada bize elbise falan veriyor. Gerekli şeyler. Tabi bunlar bonus şeyi. Onların
İlk verdiği eşyaların günlüğünü çok, bir de saldırı etkisi çok. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Tabi bir dakika, ilk önce size şunları göstereyim. Burada pet gibi bir şey var. Burada elbiseleri koyuyoruz. Kazandığımız penleri burada kullan deyince buraya veriyor. Burada başlangıç parası. Bir de şöyle tıklayınca bilgilerimizi görüyoruz. Biz başlangıç seviyesindeyiz. Evet, biz başlangıç seviyesiniz. Bu 20 level olduğu zaman acemiye yükseliyor. Elbise almak isteyenler varsa şurada mağazaya giriyoruz. Şu an ben oyuna para yatırmadığımdan dolayı onları çıkaracağım. Sadece penle kullanacağız. Mesela silah almak istiyorsunuz, işte kostümlere bakıyoruz. Mesela bundan 1 gün, 30 gün, 20 gün. Bunlardan mesela aldık, şimdi donan desek şimdi donanacak. Elbise de alalım bir tane. Rastgele seçiyorum ama yani şimdi gösterme amaçlı olduğu için sallıyorum bir şeyler. Tutarsa tutar, valla güzel tutuyor da bence. Eldivenleri seçelim. Eldivenler şu iyi olur. Arkadaşlar aslında ben bu oyunu iyi oynuyorum. 84 levelim. Kendime güveniyorum. Elime çıkana saldırıyorum. Bu. Bir size acemi marketi göstereceğim. Acemi market diyorum, kusura bakmayın. Rastgele mağaza. Kostüme tıklayınca bine mesela şöyle yapabiliyor. Buradan bir tanesi düşüyor. Kaç günlük geliyorsa gelir. Bana göre büyük ihtimalle şu gelir çünkü hep en iyi veriyorlar. Hadi canım, bakın güzel geldi. Şansımız varmış. Şansımız varmış arkadaşlar. Pantolon deneyelim bir de. Bence bu gelmez. Bence bu gelmez. Tahminim doğruydu arkadaşlar. Çünkü oyunun OG'leri yanlış yapmış. Hep ezik yolluyorlar. Ben de bu huylarını sevmiyorum. Olay bu. Bir de başlık yapalım. O başlangıç parası 50 bindi. Bizden bunları tıklamamızı, işte satın almamızı istiyor. Arkadaşlar bunları çok fazla para verip de masraf yapmayın bana göre. Yani gereksiz bir şey, yani o kadar da şey olarak değil de kafaya takılması gereken bir şey değil. Geçelim. Envanterimizi göstermiştim zaten. 3 sayfa başlangıç parası var. Bu yeteneklerimizin koyulduğu yer. Burada işte CPU doldurma, kalkan, düşük seviye kalkan. Bu da hep can veriyor. Tabi bunların zincir sörfü var, kanadı var, kendini taşlaştırma var. Burada gördüğünüz gibi bomba demiştim, bir bomba, silah, yakın dövüş silahı. Benim en çok sevdiğim silahdan bu. Bende bunun siyahı var, karga. Yani 10 numara bir şey arkadaşlar. En son size göstereceğim size kart koleksiyonu. Bunu tamamlayınca size skill ödülü veriyor. Yüksek seviye skill. Bunu tamamladığınız zaman nasıl desem, şu var ya, şu yani şu. Bunun en üst modelini veriyor size. Mesela burada göreceğiniz gibi şurada turuncu oluyor. O turuncu yerine buz çıkıyor. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Bir dahaki videom skill eğitimi için olacak. Yani yetenek eğitimi. İzlerseniz çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın.